Ruma 21 no ema na'in-rua hakotu iis tanba dezastre naturais no lakon vida iha fatin foho Ramelau. Tuirmai deklarasaun husi Autoridade Nasionál Protesaun Sivíl. Dia 20 de fevereiro de 2023 ne'e akontese dezastre ba iha munisípiu sia. Munisípiu sia ne'e ho estragus uma ne'ebé mak hetan estragus ne'e 21 casas, ne'ebé tipu husi anin sobu no rai-halai. Ho nia deskrisaun iha munisípiu Manatuto, postu Manatuto, suku Cribas, aldeia Atop, iha dia 14 de fevereiro de 2023 ne'e anin sobu komunidade nia uma ida. Depois iha postu Laclo, suku Uma Kaduak, aldeia Himan, ne'e iha loron ne'ebé hanesan akontese anin boot sobu komunidade nia uma ida. Agora, iha munisípiu Manufahi, postu Fatuberliu, suku Klakuk, aldeia Nalolo, ne'e iha loron ne'ebé hanesan dia 14 de fevereiro de 2023, akontese anin boot sobu komunidade nia uma ida. Depois iha munisípiu Baucau, iha postu Baguia, suku Apaloikai, aldeia Okilari, iha dia 14 mós, fulan fevereiru 2023, ne'e ahi han uma, komunidade nia uma ida. Iha munisípiu Bobonaro, iha postu Balibó, suku Leolima, aldeia Duaderok, iha dia 14 mós, 14 fulan fevereiru 2023, komunidade nia uma ida anin sobu. Iha postu Cailaco, suku Raiheu, aldeia Ohoana, iha dia 17 de fevereiro de 2023, ne'e rai-halai afeta ba komunidade nia uma ida. Iha postu Cailaco, suku Raiheu, aldeia Lete Aitulu, iha dia 14 de fevereiro de 2023, ne'e anin boot sobu komunidade nia uma ida. Iha munisípiu Likisá, postu Maubara, suku Betabou, Batabou, Batubou, aldeia Mau Ubu, iha dia 14 de fevereiro de 2023, akontese anin boot sobu komunidade nia uma ida. Iha postu Maubara, suku Gugleu, aldeia Kaikasa, dia 14 de fevereiro de 2023, ne'e rai-halai estraga uma, komunidade nia uma ida. Iha munisípiu Ermera, iha postu Ermera, suku Umboe, aldeia Borbei, iha dia 14 mós, iha dia 14 de fulan fevereiru 2023, akontese anin boot sobu komunidade nia uma ida. Postu Ermera, suku Konilala, aldeia Sakoko, iha dia 14 mós, iha 14 de fevereiro de 2023, akontese anin boot sobu komunidade nia uma tolu. Postu Hatulia B, suku Warobou, Urobou, aldeia Laulema, iha dia 16 de fevereiro de 2023, akontese ahi han komunidade nia uma ida. Iha munisípiu Lautém, iha postu Iliomar, suku Iliomar dois, aldeia Lina, iha dia 14 de fevereiro de 2023, akontese ahi han uma ida. Iha RAEOA, iha Oekusi, ne'e postu Nitibe, suku Suni Ufe, aldeia Welnanue, iha loron 15 de fevereiro de 2023, ne'e anin sobu uma ida. Iha postu Pante Makasar, suku Costa, aldeia Senane, iha dia 17 de fevereiro de 2023, akontese ahi han komunidade uma ida. Iha postu Nitibe, suku Beni Ufe, aldeia Manam, iha dia 16 de fevereiro de 2023, akontese inundasaun, afeta ba komunidade nia uma haat, bee tama. Iha munisípiu Ainaro, postu Hatubuilico, iha dia 8 de fevereiro 2023, ne'e iha, ita hotu hatene katak ita-nia maluk na'in-rua, joven na'in-rua ne'ebé mak halo vizita peregrinasaun ba iha foho Ramelau, hodi lakon vida. Reportajen Epifania de Carvalho, Cacilda Soares, Televizaun Timor Post.